기도하겠습니다. Oremos. 하나님께 감사를 드립니다. Gracias te damos, Dios. 예수 그리스도로 말미암아 운명 사조 팔자에서 우리를 건져내신 하나님께 감사드립니다. Gracias te damos, Dios, por habernos sacado de todo lo que era el destino y las maldiciones. 각자 있는 현장에서 하나님 나라가 임하게 하시며 Que venga el reino de Dios sobre cada uno de nuestros campos. 복음 누리고 흑암 권세 무너뜨리는 이 엄청난 축복 누리게 하옵소서. Permítenos disfrutar de esta gran bendición a través del disfrute del Evangelio. 오늘도 말씀 듣는 가운데 하나님께서 깨닫는 은혜도 주옵소서. A través de escuchar la palabra el día de hoy también permítenos descubrir esta gran gracia. 감사드리며 예수 그리스도의 이름으로 기도합나이다. Gracias te damos y oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 하나님 말씀은 누가복음 11장 13절 말씀입니다. La palabra del día de hoy se encuentra en Lucas 11, versículo 13. Lucas 11, versículo 13. Pues si vosotros siendo malos sabéis dar buenas dádivas a vuestros hijos, ¿cuánto más vuestro Padre Celestial dará el Espíritu Santo a los que se lo pidan? Amén. 오늘 제목이 기도에 관하여. El tema del día de hoy es sobre la oración. 우리나라가 현대 자동차라는 큰 회사가 있어요. En Corea existe una gran compañía de automóviles que se llama Hyundai. 그 밑에 이제 많은 하청 공장들이 있겠죠. Obviamente dentro de ella se encuentran otras pequeñas fábricas. 어느 집사님이 가장 낮은 하청 공장을 이제 하게 됐어. Y uno de los diáconos de la iglesia pues estaba a cargo de una de estas pequeñas fábricas. 사무실이 있어야 되잖아요. Obviamente tiene que tener una oficina. 사무실 돈을 좋은 것을 얻을 그런 경제가 없어. Pero no tenía la economía suficiente para obtener una oficina en un buen lugar. 그래서 이분이 건물을 이제 하나 새로 했는데 그 건물이 무너지기 일부 직전의 건물이라. Y pues era un edificio que no parecía ni siquiera que pudiera aguantar mucho tiempo. 그만큼 경제가 힘들었단 말이 되겠죠. En otras palabras, hasta ese punto era difícil la situación económica de él. 잘 들어보세요. Entonces escuchen bien. 이분이 이제 그 보증금을 적게 주고 이제 사무실을 이제 열게 됐단 말이에요. Esta persona pues entregó un dinero primero pequeño y abrió esa pequeña oficina. 제일 먼저 한 게 있습니다. Y llegó la primera limitación que tuvo. 배경 없지요. No tenían ningún 가진 respaldo. 것 별로 없지요. No tenían muchas cosas en su posesión. 또 현대 자동차 뭐 아는 인맥도 별로 없어. Ni tenía muchas relaciones interpersonales dentro de esta compañía. 이분이 그런데 한 가지 가진 게 있어요. Pero había algo que sí tenía esta persona. 복음을 가졌고 Tenía el evangelio. 믿음이 있단 말입니다. Tenía fe. 이분이 첫날부터 뭘 했느냐? Entonces, ¿qué fue lo que él hizo desde el primer día? 혼자서 예배를 드렸어요. Él comenzó a dar el culto solo. 기도가 아니고 혼자서 예배를 드렸다니. No es ni siquiera una simple oración, sino el culto solamente. 매일 Todos los días. 아침에 출근하잖아요. Entonces, en la mañana uno va a 출근하면 trabajar. 항상 예배부터 드리는. Entonces, antes de ir a hacer su trabajo, pues daba el culto primero. 우리는 이렇게 알고 있습니다. Nosotros lo conocemos de esta forma. 하나님의 자녀가 예배하고 기도할 때 하나님은 문을 열어 주신다. Que cuando los hijos de Dios dan en la oración y el culto, pues Dios abre las puertas para ellos. 이분이 이제 납품을 하는데 공장장하고 관계가 되어 있었어요. Y obviamente él estaba a cargo de este tipo de fábrica como de las piezas de estos autos y estaba allí. 그 현대 자동차 회사의 공장장이면 굉장히 힘 있는 사람이에요. Y se empezó a relacionar con una persona que era de las que más influencia tenía dentro de esta 이 fábrica. 공장장이 불신자인데 이 사람을 도와주고 마음이 생기는 거야. Y esta persona que tenía tanto poder era no creyente, pero tenía deseo de ayudar a este diácono. 어디 좀 물량도 많이 주고. Y obviamente le enviaba 그 más 이제 piezas 성장되잖아요, 회사가. y su compañía comenzó a crecer. 그게 막 진짜로 이제 성장이 된 거야. Obviamente esto hizo que mejorara, se desarrollara. 이분은 가만히 있는데 공장장이. 아 그래 뭐 그래도 작은 이제 뭐 하청 공장이지만 사장이니까 사장님. Pues obviamente este era el dueño de esta gran empresa mayor que la de él y siempre le decía, usted es jefe. 넓은 땅을 좀 구해라.
busca una tierra mucho más amplia. 아, 내가 땅도 할 돈이 어디 있냐고. Bueno, y él le decía, pero ¿qué 내가 dinero 다 tengo yo? 알아서 해줄게. Y él le decía, yo te voy a ayudar, no te 은행의 preocupes. 문제, Todos esos problemas, 회사에서 도와주는 부분들 toda esa ayuda que recibió de la 너무 compañía, 도와주는 거예요. él lo ayudaba mucho. 그 주변에서 희한하다. 뭐 공장장하고 무슨 관계지? Y si todo el mundo le decía, pero ¿qué tipo de relación tendrá él con el 아무 관계가 presidente? 없어. Y él le decía que no tenía 이 ninguna 공장장이 relación. 이분에게 하는 말이 혹시 누가 물어보면 그냥 고향 선후배로 그렇게 말해라. Entonces este presidente simplemente le decía, si alguien te pregunta, simplemente dile que venimos de la misma ciudad. 결국 누가 물어보더라네. Y alguien le preguntó, 아, 도대체 공장장하고 무슨 관계냐고. ¿qué tipo de relación tienes con el presidente? 아, 그냥 고향 선배라고. Y somos de la misma ciudad. 자, 이게 또 한 번 집사님 또 이제 같이 이제 막 이제 업을 하게 됐단 말이에요. Y con esta persona comenzó a trabajar otro diácono. 문제는 이분이 매일 예배를 드린다는 사실. Y el problema era que estaban haciendo el culto ellos dos siempre. 본인이 야, 이거는 하나님이 하신 일이라고 말할 수밖에 없는 거예요. Y obviamente no le quedaba más remedio a esta persona que decir esto es algo que solo es posible por Dios. 오늘 여러분이 예배만 잘 드려도요. 문은 정말 하나님이 여십니다. Por eso es que para ustedes el día de hoy simplemente si dan bien el culto, Dios abrirá las puertas. 공적인 예배 당연하지만 평일날 남이 모르는 나와 하나님과의 깊은 교제. No estamos hablando de los cultos oficiales porque eso es algo obvio, sino es que durante la semana ese tiempo profundo que tienes tú con Dios. 힘든 일들이 많을 거예요. Hay muchas dificultades. 뭐 100년 전에도 힘들지만 지금도 힘들어 사람들은. Si hace 100 años las personas tenían dificultades, actualmente tienen más dificultades. 100년 후에도 힘들다 말을 할 거예요. Pero obviamente 100 años después van a decir que tienen dificultades. 그런데 응답받는 사람 있습니다. Pero aún así hay personas que sí tienen respuestas. 말씀 듣는 여러분이 응답받는 주인공 되기를 바랍니다. Entonces yo deseo que ustedes sean esos protagonistas que reciben respuestas. 간단해요. Es simple, 하나님 제대로 알고 conociendo correctamente de Dios, 내가 믿는 예수 그리스도 바르게 알고 conociendo correctamente de ese Jesucristo en el que ustedes 우리가 할 creen. 건 하나밖에 없어요. Solo hay algo que tenemos que hacer, 믿음과 기도예요. es la fe y la oración. 그분 보세요. 아무 힘이 없다라니까. Porque si ven, no tenemos fuerza para hacer más nada. 이 사람에게는 없는 가운데도 하나님을 믿는 믿음이 있었단 말이에요. Porque esta persona, en medio de todas esas faltas que tenía, simplemente él poseía esa fe de creer en Dios. 사람을 의지할 수 있는 그런 입장도 안 돼. Porque ni siquiera podemos ponernos a decir si creemos en alguna 그게 persona o 훨씬 no. 나아요. Porque es aún mejor así. 어설프게만 사람 의지하잖아요. 약간 도움이 된다라니까. Porque obviamente si nos apoyamos de alguna persona puede que nos sirva de ayuda. 도움은 되지만 내게 하나님의 역사는 못 봅니다. Puede que me sirva de ayuda, pero a los ojos de Dios eso no será de ayuda para nada. 여러분이 있는 현장에서 하나님의 역사를 보려고 하면 사람 의지하지 마세요. Si ustedes desean ver las obras de Dios en ustedes, pues no se fíen de las personas. 좀 표현이 거칠어도 굶어 죽는 일이 있어도 나는 하나님에게서 응답을 받는다. Por eso es que puede que sea un poco difícil decirlo, pero aunque muera de hambre, yo simplemente voy a estar mirando hacia Dios nada más. 그러다 진짜 죽으면 어떡해요? Pero ¿y si muero de verdad? 죽으면 안 돼요. Simplemente muere. 근데 하나님은 절대 그렇게 안 하시거든. Porque Dios no permitirá eso 하나님은 absolutamente. 우리에게 응답 주기를 원하시는 분. Porque Dios desea darnos respuestas. 그래서 가장 중요한 것은 내가 보이지 않는 진짜 믿는 믿음이 있어야 돼요. Por eso es que lo más profundo y lo más básico que necesitamos tener siempre es esa fe en Dios. 이게 전부 다예요. Esto lo es todo. 내가 아무리 뭐 예수는 그리스도 모든 문제 해결자 몇 번 들으면 다 알아. Porque no importa cuántas veces digamos, sí, Jesús es el Cristo, la solución a los problemas, eso todo el mundo lo conoce. 예배 들을 수 있어요. Y sí, damos el culto. 기도할 수 있어요. Pues podemos orar. 근데 내 밑바탕에 믿음이 없다면은 그건 행위로 끝나는 거죠. Pero si en mi base yo no tengo esta importancia del culto, pues nada me funcionará. 이 믿음이 굉장히 중요하단 말입니다. Por eso es que la fe es tan importante. 무슨 믿음을 말합니까? Pero ¿de qué fe estamos hablando? 하나님은 지금도 살아 계시고
de la fe de que aún el día de hoy Dios es vivo y está obrando. 하나님은 전능자 하나님이시다. 그 믿는 믿음. Estamos hablando de esa fe de creer que Dios es un Dios todopoderoso 지금도 영으로 하나님은 역사하십니다. y que hasta el día de hoy Dios obra en espíritu. 그래서 사실대로 믿으면 돼요. Entonces debemos de creerlo en realidad. 말씀대로 믿으시면 됩니다. Debemos de creerlo a través de la palabra. 그래서 히브리서 11장 우리가 말하기를 믿음의 장 이런 표현을 해요. Por eso es que en Hebreos 11 también se habla que es como el padre de la fe, 뭐 결국은 믿음 있는 사람, 믿음 없는 사람 이렇게 나눠지잖아요. porque se divide a la persona que tiene fe y a la persona que no tiene. 성경과 교회 역사를 보니까 분명히 표가 납니다. Cuando vemos la historia del mundo, la historia de la Biblia y de la iglesia, podemos ver las diferencias. 믿음이 없는 사람은 되는 것지만 결국은 실패해요. Porque las personas que no tenían esa fe parecía que estaban teniendo éxito, pero al final terminaban fracasando. 그 말은 나는 할 수 있어. Entonces podían decir, sí, yo puedo hacerlo. 나는 똑똑해. Yo soy inteligente. 내 경험 많아. Yo tengo mucha experiencia. 되겠죠. Puede que sí le funcione. 세월 지나면은 다 무너져요. Pero al pasar del tiempo serán destruidos. 반대로 En lo contrario, 믿음을 가진 사람은 처음에는 막 힘듭니다. para las personas de fe casi siempre es muy difícil todo. 믿음이 있다는 말은 남들 다 일하고 돈 벌 때 나는 예배드려야 되잖아요. Porque si yo tengo esa fe, mientras las demás personas se están esforzando en ganar dinero y tener una buena vida, yo estoy dando el culto. 사람 의지하고 사람 만나고만 그렇게 해야 되잖아요. Incluso tengo que estar a veces confiando en otras personas, hablando con personas. 나는 하나님 바라보고 기도해. Pero yo tengo que estar siempre concentrado en 그게 Dios. 안 되는 일이잖아요. Eso a veces no funciona. 안 되는 것처럼 보이지만 결국은 성공합니다. Parece que no funciona, pero realmente ese es el camino de victoria. 아까 그분 보세요. Lo 안 que 되는 le dije 것인데 antes. 계속 예배 속에 기도 속에 되는 게 문은 하나님이었습니다. Obviamente, como dijimos antes, parecía que a él nada le funcionaba, pero simplemente estaba concentrado en dar el culto y al final Dios abrió las 그래서 puertas. 내 수준의 기도는 그 염불이라 염불. Por eso es que si yo me fío en mi propio criterio, pues no funcionará nada. 기도는 하나님의 수준으로 해야 돼요. Entonces debemos de ver que la oración es muy preciada para Dios. 성경 보니까요. 네 입을 크게 열어라 내가 채우리라. Porque la Biblia lo dice, abre tu boca y yo la llenaré. 심지어는 구하라, 찾아라, 두드리라 계속 강조하신다니까. Incluso él siempre enfatiza en busca, pide, llama. 그래서 여러분의 생각의 수준으로 하나님 바랍니다. 그러면 하나님 역사 못하게 됐어요. Por eso es que si ustedes con su propio pensamiento intentan buscar de Dios, no podrán hacerlo. 여러분의 수준으로 하나님 역사를 제한시킨단 말입니다. Porque Dios pone siempre límites a tu propia opinión. 그래서 하나님이 원하시는 사람은 믿음의 사람이에요. Por eso es que la persona que Dios desea es la persona de fe. 이사야 43장 18에서 21절에 나와요. Esto sale en Isaías 44 del 10 al 18. 하나님은 광야에도 길을 내시는 분이야. Porque Dios fue el que abrió el camino dentro del desierto. 사막에도 생수를 내시는 분이에요. Es el que hizo que saliera agua en el desierto. 그 하나님을 믿으란 말입니다. Es creer en ese Dios. 오늘 서론의 중요한 것은 믿음이에요. Entonces la parte importante de la introducción es la fe. 우스운 이야기예요. Esto es algo que puede parecer gracioso. 어느 다른 나라에서 우리 교회 이제 담임 목사님에게 목사님을 좀 보내달라고. Entonces hubo un pastor de otro país que le pidió a nuestra iglesia, envíanos un pastor. 그래. 어떤 목사 보내줄까 물어보시대요. Y obviamente preguntaron qué tipo de pastor. 그 다음 말이 참 슬픈 말이 나왔습니다. Lo siguiente fue un poco triste. 하나님을 믿는 목사님을 보내달라고. Este pastor del extranjero dijo, envíennos un pastor que cree en Dios. 뭐 말이죠? ¿Qué significa? 말이야 믿어. Que obviamente de palabras dicen que creen, 교회에 문제 사건 터지면 이제 믿음 없어. pero cuando sucede algún acontecimiento o algún problema dentro de la iglesia, no tienen fe. 전부 다 인본주의고 Casi siempre usan el 자기 생각으로 하고. humanismo, están pensando sus propios intereses. 자칫하면 우리 모습일 수 있거든요.
En otras palabras, esa es nuestra imagen. 여러분 늘 듣던 메시지가 예수는 그리스도, Porque el mensaje que ustedes están escuchando es Jesús es el Cristo, 모든 문제 해결자 la solución a todos los problemas. 아시잖아요. Ustedes lo conocen. 문제 터지면은 그 그리스도가 없어지잖아요. Pero cuando viene un problema, ese Cristo desaparece. 오늘 믿음을 회복하시기를 바랍니다. Yo deseo que el día de hoy ustedes restauren esa fe. 그 믿음 가진 자가 기도한다. 굉장한 일들이 벌어지는 거예요. Porque esa persona que tiene esa fe y está en oración se levantarán grandes obras. 일단 기도에 대해서 약간 질문 생각을 해야 됩니다. Entonces tenemos que tener algunas preguntas primeramente acerca de esta oración. 모든 종교가 다 기도하고 있어요. Porque todas las religiones oran. 근데 타 종교도 기도하면 응답이 와요. Entonces significa que todas las religiones si oran reciben respuestas. 심지어 짐승이나 물건, 나무, 돌 보고 절해도 기도 응답이 와요. Incluso cuando oran a los animales, cosas como piedras, árboles y esas cosas reciben respuestas. 자, 특히 종교나 우상 숭배하는 자에게 또 응답과 능력이 나타나요. Entonces, especialmente a estas personas que están en la idolatría de las religiones que adoran animales o piedras, ellos reciben respuestas por poder. 왜 그럴까요? ¿Por qué será? 응답도 하나님이 주시는 응답이 있고 악한 영이 주는 응답도 있습니다. Porque existen las respuestas que Dios las da y están las respuestas que son dadas por los espíritus 쉽게 말하면 malignos. 이 차이예요. Es esa diferencia. 성령의 역사냐 악령의 역사냐. O son las obras del Espíritu Santo o son las obras malignas. 우상 숭배하게 되면은 거기에 악한 영이 들어붙어요. Si están haciendo idolatría, pues obviamente allí están esos espíritus malignos. 그러면 응답하는데 그게 잠시 좋은 것지만 나중에 엄청 무너지는 결과가 나와요. Y obviamente recibirán respuestas, pero son cosas temporales que parecen buenas, pero al final es de destrucción. 인간이 영적인 존재라. Porque el ser humano es un ser espiritual 하나님을 찾고자 하는 본성이 있다라는 y 거예요. tiene esa base de estar siempre buscando de Dios. 그 하나님 만나는 길이 예수 그리스도인데 이걸 모르고 그냥 자기가 만든 거야. Pero obviamente como no tienen ese camino, no conocen el camino para encontrar a Dios, están intentando encontrarlo por sus propios medios. 이 사단이 쉽게 말하면은 거짓으로 하나님인 양 자기가 나타나지고 사람을 순간 응답 주는 척하면서 무너뜨린다는 거예요. Y Satanás, pues en su mentira, pues engaña al ser humano para que se confunda y crea que esas son las respuestas. 그래서 사단의 속임수를 잘 알아야 돼요. Por eso es que debemos entender y conocer bien cuáles son esos engaños de Satanás. 그래서 믿음과 정확한 복음을 모르면은 기도해도 실패해요. Por eso es que si no tienen la fe y conocen correctamente del Evangelio, aunque oren, es el fracaso. 잘 들어보세요. Escúchenlo bien. 에덴 동산에서 아담은 하나님을 떠남으로 말미암아 모든 것 다 상실되었어요. Porque en el momento en que Adán perdió todas esas bendiciones que había recibido en el Edén, todo cayó completamente. 원래 인간은 다스리고 정복하는 축복을 받았다니까요. Porque el ser humano había recibido todas esas bendiciones de dominar, de estar sobre la creación. 굉장한 힘이 있는데 사단에서 이게 상실되어졌어. Tenía ese gran poder, esa gran autoridad, pero la perdió a través de Satanás. 그게 알고 있는 우리가 말하는 창세기 3장 사건이에요. Y esto es a lo que nosotros le llamamos el evento de Génesis 3. 근본 문제가 뭐냐? ¿Qué son los problemas o fundamentales? 기억나십니까? ¿Ustedes lo recuerdan? 인간의 근본 문제 세 가지. Los tres problemas fundamentales del ser humano. 하나님 떠난 문제, El problema de estar alejados de Dios. 원죄 El 문제, problema del pecado original. 사단 문제. Y el problema de Satanás. 이 세 가지로 인해서 인간은 철저하게 무너졌단 말이에요. A través de estas tres cosas, Satanás destruye completamente al ser humano. 그 하나님 떠난 순간 사단에게 매인받은 인생이라. Y en el momento en que nos alejamos de Dios, pues estamos viviendo una vida atrapada por Satanás. 즉 하나님을 떠난 인간이 기도를 한단 말이에요. Entonces, la persona, el ser humano que está alejado de Dios, digamos que ora. 즉 구원을 잃어버린 인간이 영적인 존재가 막 하나님께 기도하는데 그게 참된 하나님의 아이란 말입니다. Entonces, que una persona que no tiene la salvación, que ha estado alejado de Dios, intente estar en oración, eso es una oración incorrecta.
요한복음 8장 44절 보니까 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 Porque dice Juan 8:44, ustedes que han nacido de su padre el diablo. 에베소 2장 2절 보니까 공중 권세 잡은 자 사단을 말합니다. Efesios 2:2 habla de aquel príncipe de la potestad del aire, está hablando de Satanás. 이 사단에게 잡혀서 나도 모르게 우상 숭배, 제사, 하나님의 제일 싫어하는 걸 하게 된단 말이에요. Entonces en ese estado que no sé lo que estoy haciendo, atrapado por Satanás, termino haciendo de la idolatría, dando ofrendas y todo eso es incorrecto. 그러다 보니까 내 영적 상태가 늘 시달려. Entonces mi estado espiritual estará siendo atormentado continuamente. 잠이 안 와. No tengo sueño. 악몽에 시달려. Está atrapado por las pesadillas. 술 안 마시면 안 돼. No me funciona nada si no tomo. 약으로 달래야 돼. Tengo que estar con pastillas. 영이 이미 하나님을 떠난 상태라. Y mi alma en sí está alejada de Dios. 영적으로 시달린단 말이에요. Están siendo atormentados espiritualmente. 그 사람에게 무슨 정신 마음의 평안함이 있겠어요? ¿Qué tipo de vida, de paz tendrá esta persona entonces? 하나님 없는 사람은 이제 말 그대로 평안한 척해요. La persona que no tiene a Dios pretende ser feliz. 문제 없는 척한다라니까. Aparenta que no tiene problemas. 이 사람이 영적으로 시달리지. Pero esta persona es atormentada 마음이 espiritualmente. 힘들지. Su alma está en dificultades. 생활도 어렵단 말이에요. Incluso su vida diaria estará en dificultades. 육신마저 흔들리고요. Porque nada más su cuerpo físico ya está sufriendo. 가정이 무너지고 Su familia en sí se está derrumbando. 후손에게 문제 오고 Y vendrá problemas sobre las próximas generaciones. 하나님이라는 진리가 아닌 것에 현혹되어 가지고 인생 자체가 흔들린단 말이에요. Porque ha perdido esa verdad que es Dios, pues obviamente su vida está siendo movida. 그런 가운데 조금 뭔가 신념이 있고 능력이 있는 사람은 불신자도 기도응답 받는다 그랬잖아요. Pero hemos dicho que incluso aquellas personas que aunque no tengan a Dios y tienen un poco de inteligencia, pues a veces reciben respuestas. 그게 악신의 응답이라. Estas son las respuestas malignas. 다시 말하면은 제사 지내고 굿하고 점치고 막 주문해 온다. 사단이 역사해요. Porque al final todas estas respuestas que vienen de estos espíritus malignos, pues es por esa convicción espiritual que tienen de dar todos esos tributos y ofrendas. 나는 그런 거 안 하는데요 하는 사람 있겠죠. Obviamente hay personas que dicen, sí, pero yo no hago nada de eso. 근데 우상 숭배를 안 하지만도 굉장히 신념이 강한 사람이 있어요. Pero hay personas que aunque no tengan esa de idolatría, pero tienen una ideología muy fuerte. 그 사람은 하나님 필요 없는 거야. Significa que ellos no necesitan a Dios. 자기 신념, 자기 의가 강하기 때문에. Porque su ideología, su punto de vista es muy fuerte. 성실한 사람은 남들을 응답 받아요, 그죠? Por eso es que al final hay personas que porque son muy, continuamente lo siguen haciendo todo muy bien, reciben respuestas a veces. 자기 주장이 있고 신념 있는 사람은 응답 받습니다. Esas personas que tienen su propia opinión, que son muy diligentes, pues obviamente reciben 그게 respuestas. 근본적인 궁극적 응답은 아니란 말입니다. Pero significa que lo que queremos decir es que no son las respuestas fundamentales que necesitamos. 그래서 오늘 여러분들이 우리는 구원받은 하나님의 자녀잖아요. Por eso es que ustedes y yo el día de hoy tenemos que recordar que somos los hijos de Dios que han recibido salvación. 우리는 하나님이 주시는 응답 받을 자격이 충분히 있는 사람이에요. Somos personas que tienen todas esas derecho a recibir respuestas a la oración como hijos de Dios. 하나님의 약속에 의해서 자기에게 주어진 신분이야. Porque es esa identidad y autoridad que nos ha sido dada a través de la promesa de Dios para nosotros. 하나님의 약속이 뭔데요? ¿Cuál es esa promesa de Dios? 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. Que todo aquel que clame su nombre, pues será salvo. 누구든지 예수 그리스도를 믿는 순간 하나님의 자녀가 된다 그랬습니다. Porque él ha dicho que todo aquel que llame el nombre de Jesucristo recibirá salvación. 아브라함이 하나님을 믿을 때 의인으로 칭했거든요. Porque Abraham fue contado por sabio en el momento en que creyó. 그렇다 따지면 우리가 충분히 자격이 있잖아요. Entonces significa que nosotros tenemos todos ese derecho a recibir respuestas. 요한복음 1장 12절. Eso es Juan 1:11.
영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀되는 권세를 주었다 그랬습니다. Porque Él le dio autoridad a todos aquellos que creyeron en su nombre. 우린 자격이 있잖아요. Entonces tenemos todo derecho. 요한복음 16장 24절에 나와요. Sale en Juan 16 también. 내 이름 즉 예수 이름으로 기도하면 네 기쁨이 충만하게 될 것이다. Que dice que cuando clames a mi nombre, pues te has recibido todo ese gozo. 오늘 누가복음 11장 쭉 읽어보시면은 우리가 분명한 제목, 분명한 간체하는 그 마음이 있으면 또 응답 와요. Porque nosotros leímos hoy Lucas 11 también que si tenemos pues esos temas correctamente y los ponemos, recibiremos respuestas. 밤중에 친구가 자꾸 문을 두드리는 거야. Vamos a pensar que hay un amigo que viene a nuestra casa y nos está tocando la puerta en el medio de la noche 다시 말하면은 내게 떡 좀 달라고. y viene para pedirnos algo especial. 아니 밤에 귀찮잖아요. Y si viene de noche, a veces muy pesado, 근데 계속 두드려. pero sigue tocándonos la puerta. 이 가만 생각이 안 주면은 끝까지 두드릴 인간이야. Obviamente, si no le abrimos, estará ahí hasta que se lo demos. 그래서 간청함을 인하여서 요구대로 주었다 그랬어요. Y pues dice que abriéndole la puerta se le entrega lo que necesita esta persona. 막 때릴 사람 말이 아니잖아요. Obviamente no estamos hablando de una persona que necesite ser golpeada, 우리가 분명한 기도 제목 간청하는 그 마음이 있으면 응답 온다라. sino que cuando tenemos los temas de oración correcta y estamos en oración, pues recibiremos las respuestas. 그 흐르스름한 건물을 세를 낸 분이 하나님 줄라면 주고 이러면 응답 안 온단 말이지. Porque obviamente si esta persona que necesitaba este edificio hubiese dicho, dámelo cuando tú quieras, obviamente Dios no se lo da. 매일 예배 드렸다 그건 무슨 말이에요? ¿Qué significa que él estaba dando el culto todos los días? 분명한 제목, Que tenía un tema de oración 간절한 correcto. 마음이 있단 말이죠. Tenía ese corazón de deseo. 여러분 간절히 없어요. 그러면 진짜로 바라보게 돼 있습니다. Si ustedes no tienen ese fervor en su corazón, pues terminan mirando a otro lado. 누가복음 18장 보면요. 절대로 낭망하지 말고 기도해라. Por eso es que Lucas 18 también habla de que no debemos estar mirando otra cosa, simplemente estar en oración. 뭐 기도한다고 되겠나? 그럼 땡이다 땡. Entonces dice, pero con la oración no será suficiente, ya ahí están en lo incorrecto. 누가복음 18장은요. 아무 힘이 없는 가부에 대한 이야기예요. Porque Lucas 18 habla de esta persona que no tenía ningún poder. 불의한 재판관으로부터 억울한 판결을 받았단 말이에요. Esta viuda fue y recibió esta conclusión injusta de parte del juez. 이 가부가 아무 힘이 없어. Significa, esta viuda no tenía ningún poder. 재판장이 어디 가나 늘 따라서 Y ella 억울하다고. estaba persiguiendo al juez donde quiera que iba a decirle que había sido muy 성경에는 injusto. 불의하다 그랬어요. Pero la Biblia dice que estaba como abandonada ella. 식당에도 따라가고 집에도 따라가고 나 억울하다고. Y lo seguía al restaurante, a su casa, diciéndole que era muy injusto lo que había hecho. 이 재판관이 가만 보니까 이 여인네가 이게 막 끝까지 올 것 같거든. Y obviamente el juez se dio cuenta de que esta persona no se iba a dar por vencida. 그래서 막 구차나서라도 이거 보니까 이제 판결을 바르게 줬단 말이에요. Y obviamente pues al darse cuenta de esto volvió a hacer el juicio y le dio una respuesta más 이 justa. 가부가 그래도 대상자를 정확히 찾았잖아요. Obviamente significa que esta viuda encontró correctamente a quién dirigirse. 판결을 바르게 해줄 재판장을 찾았지 엉뚱한 사람 찾으면 아무리 두드려도 안 돼. Porque si hubiese buscado a un juez injusto, pero que no le importa esas cosas de la respuesta o no, pues obviamente no hubiese recibido el juicio correcto. 여러분에게 억울한 일이나 답답한 일 당했을 때는 하나님께 나가시면 돼요. Cuando ustedes tengan alguna dificultad o estén en medio de algún problema, lleven ese problema delante de Dios. 누가복음 18장 8절에 아주 재미있는 메시지가 있어요. Porque Lucas 18 tiene un mensaje muy interesante. 인자가 올 때 예수 그리스도를 말해요. Cuando venga el Hijo del Hombre, se refiere a 인자가 Jesucristo. 올 때 믿음을 보겠느냐. Dice, cuando venga el Hijo del Hombre, pues veremos la fe. 인자가 올 때 믿는 사람을 보겠느냐. 이 메시지가 아니에요. Porque es ese mensaje de que tendrán fe las personas esperando a que venga el Hijo del 저 Hombre. 여러분 지금 믿는 사람이잖아요. Nosotros aquí somos personas de fe. 근데 실제로 하나님을 찾는 분 누구냐? 믿음.
Pero ¿qué es aquel que busca completamente de Dios? El que tiene fe. 믿음을 보겠느냐. Entonces veremos la fe. 언제 할 수 있을까요? ¿Cuándo será esto? 내게 가장 고난 문제, 사건, 위기 왔을 때. Cuando venga esos problemas y dificultades o crisis a mi vida. 그때 믿는 사람이 아니고 믿음을 볼 수 있어요. Allí no veremos a las personas de fe, sino veremos la fe. 오늘 충분한 자격이 있기 때문에 믿음 회복하시기를 바랍니다. Yo deseo que ustedes, como tienen todas las calificaciones, sean personas de fe el día de hoy. 자, 염려는 우리에게는 염려가 아니고 기도 제목이다. Las preocupaciones que tenemos no son simplemente preocupaciones, sino son temas de oración. 빌립보서 4장 6절 7절에 나와요. Esto sale en Filipenses 4 del 6 al 7. 아무것도 염려하지 말고 Dice, no estén preocupados por nada, 다만 모든 일에 기도와 간구로 네 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라. sino presentarlo todo en acción de gracias y oración delante de Dios. 그렇습니다. Es así. 우리는 믿음의 사람이기 때문에 모든 염려는 기도의 제목이고 감사거리가 되는 것이다. Para todos los hijos de Dios es acción de gracias y oración que debemos de presentar todas nuestras preocupaciones delante de Él. 여기서 불신앙과 믿음이 차이가 나는 거예요. Es aquí donde se ve la diferencia entre la incredulidad y el que tiene 어느 fe. 정도로 기도해야 됩니까? ¿Hasta qué punto debemos de orar entonces? 문제 사건 앞에 내 마음에 평안함이 임할 때까지. Hasta que venga paz a mi corazón en medio de ese problema o dificultad. 그 말은 하나님 바라보는 가운데 하나님의 계획이 찾아졌기 때문에 평안하겠지. Porque significa que en medio de estar mirando hacia Dios, veremos cuál es el plan de Dios para nosotros. 믿어지니까 편안하겠죠. Porque lo creemos, estaremos en paz. 이제 실제로 우리가 기도해야 되잖아요. Entonces realmente debemos de orar. 기도할 때 일어나는 영적 원리가 있습니다. Pero existen principios espirituales que suceden cuando oramos. 과학은 있는 그대로 사실적인 내용이잖아요. La ciencia es algo que la vemos tal cual. 우리가 말하기를 기도는 영적 과학이다. Por eso decimos nosotros que la oración es una ciencia espiritual. 기도하면 사실 그대로 응답이 온단 말이에요. Porque tal cual se ora, así se recibe respuestas. 일단 기도할 때에 성령께서 역사하신다. Por eso primeramente vemos que al orar se hacen las obras del Espíritu 이거는 Santo. 확실히 믿으셔야 됩니다. Deben de creer en esto completamente. 반대로 무슨 말이에요? Pero ¿qué significa en el sentido contrario? 기도할 때에 악한 영, 사단은 결박된단 말입니다. Que al momento de orar, toda la fuerza de la oscuridad de Satanás es destruida. 우리가 기도할 때 이걸 알고 기도해야 돼요. Cuando nosotros oramos debemos de estar conscientes de estas cosas. 내가 정말 기도하면은 하나님의 능력이 개입된다라니까요. Porque si yo oro, puedo ver la intervención del poder de Dios. 이게 뭔 말이냐? ¿Qué significa esto? 우리가 기도할 때 주의 천사가 동원돼. Que al momento de orar, los ángeles de Dios están con nosotros. 진짜 위기 때는 천사장을 보내요. En medio de las verdaderas crisis, Dios envía a sus ángeles. 여러분 구약과 신약을 읽어보면요. 결정적인 일에는 항상 주의 천사가 등장해요. Si ustedes leen acerca del Antiguo y el Nuevo Testamento, ven que en esos lugares siempre estaban los ángeles de Dios. 오늘 두 가지를 기억하세요. Hoy recuerden dos cosas. 믿음과 기도. Es la fe y la oración. 예수를 믿음으로 말미암아 응답받을 자격이 있다. Porque a través de la fe en Jesús tenemos todos los derechos a recibir respuestas. 실제로 믿는 믿음이 필요하죠. Entonces necesitamos tener una verdadera fe. 누구 이름으로? ¿En el nombre de quién? 예수 그리스도 이름으로. En el nombre de Jesucristo. 예수는 구원자의 뜻입니다. Porque Jesús significa Salvador. 그리스도는 기름 부음을 받은 자. Cristo es el que fue ungido en aceite. 구약 선지자, 제사장, 왕 이 세 직분자가 기름 부음을 받아요. En el Antiguo Testamento solamente los sacerdotes, profetas y reyes eran ungidos en aceite para cumplir ese oficio. 그 말은 예수님은 선지자, 제사장, 왕의 일을 하신 그리스도란 말입니다. En otras palabras, significa que Jesús vino para hacer las obras, el oficio de sacerdote, profeta y rey, que es juntamente Cristo. 하나님 떠난 여러분에게 하나님 만나는 유일한 길을 여신 선지자.
porque es ese camino que abrió completamente para poder encontrar a Dios, nosotros que estábamos alejados de él, 우리의 verdadero 모든 profeta. 제 문제를 해결하신 참 제사장. Es el verdadero sacerdote que pudo terminar todos nuestros problemas del pecado. 사단 세력을 무너뜨린 참 Y 왕. es ese verdadero rey que pudo destruir toda la autoridad de 이 Satanás. 사실을 믿고 믿음으로 기도하십니다. Es creer en esta realidad y tener fe para orar con ello. 예수 믿은 지 한 3개월 된 아가씨예요. Esta es una muchacha que ha estado creyendo por cerca de 3 meses, 아, 기도 응답을 참 잘 받아요. pero está recibiendo muy buenas respuestas. 다다음 주 되면 우리나라의 고유 명절 추석이라고 있어요. La semana que viene en Corea hay una de las tiempos de receso más grandes que es para visitar las familias. 이제 불신자들은 제사를 지내거든. Y los no creyentes pues tienen este tiempo de ofrenda. 이 자매가 이제 예수 믿기 때문에 제사를 지내면 안 돼도 이게 믿음이 들어간 거야. De ofrenda para los antepasados, pero esta muchacha como acaba de empezar a creer se da cuenta que ya no necesita hacer eso. 기도 계속하면서 아버지께 고백을 했다네. Y dice que estaba en oración y se lo confesó a su padre. 아빠 나는 따로 기도하면 안 되겠냐고. Entonces le dijo, papá, yo creo que esta vez voy a estar simplemente en oración aparte por ustedes. 아버지가 그래 알았다. 니는 따로 기도해라. Y el padre le dijo, está bien, mantente en oración. 그래 했는데 어이, 우리 집에 제사를 없애도록 기도했는데 아버지가 하루인가 지나고 났는데 야야 우리 집안에 제사 안 지내기로 했다. Y simplemente estuvo orando por un día para que no se hicieran esas ofrendas a los antepasados en su familia y al día siguiente su padre la llamó y le dijo, ya no vamos a hacer la ofrenda. 이 친구는 생각을 딱 했는데도 응답을 잘 받더라고요. Porque esta persona simplemente lo estaba pensando, pero recibió 예수 respuesta. 믿으면은 잘 모르잖아요. Porque a veces no creemos o no entendemos completamente cuando 마음에 creemos en Jesús. 아 내가 기도를 하고 싶은데 어떻게 하지? 이 생각했는데 그날 또 기도 이렇게 한다 딱 이야기해 주더랍니다. Porque a veces tenemos en nuestro corazón, ¿cómo puedo yo orar? ¿Qué es lo que tengo que decir para la oración? Y luego pensamos en eso y reciben respuestas. 예수 믿은 지 얼마 안 된 분에게 응답 진짜 잘해요. Las personas que creen hace poco en Jesús, pues son las que mejor respuesta reciben. 왜 새신자잖아. ¿Por qué? Porque son nuevos creyentes. 영적으로는 어린아이란 말이에요. Significa que espiritualmente son 그 como niños 어린아이가 뭐 안 pequeños. 주면 막 삐지고 토라지잖아요. Los niños pequeños cuando piden algo y no se los dan, se enojan. 우스갯소리로 Obviamente 새 es 가족이 de forma 기도하면 agradable. 빨리빨리 응답 잘하. Entonces a los nuevos creyentes Dios le da respuesta más rápido. 오늘 두 단어만 기억하세요. Entonces hoy recuerden estas dos palabras. 하나님을 진짜 믿는 믿음이 회복되게 하옵소서. Para que Dios restaure completamente esa fe. 예수 그리스도의 이름으로 기도하는 가운데 응답받는 증인 되기를 바랍니다. Yo deseo que ustedes sean esos verdaderos testigos que reciban respuestas en medio de la 한 oración 주 en el nombre 안에도 de Jesucristo. 승리하시기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. Yo los bendigo en el nombre de Jesucristo para que ustedes tengan victoria el resto de la semana. 하나님께 감사를 드립니다. Gracias te damos, Dios. 시간 갈수록 기도가 되어지고 기도 응답 증인이 되게 하옵소서. Permítenos ser los verdaderos testigos de la respuesta y que podamos recibir aún más a medida que oramos. 혹시 불신앙은 예수 이름 앞에 무너지게 하옵시고 Si tengo alguna incredulidad, que sea destruida en el nombre de Jesucristo. 하나님의 능력을 믿고 Permíteme creer en el poder de Dios 예수가 그리스도 되심을 믿으며 y creyendo en que Jesús es el Cristo, 성령께서 역사심을 믿는 이 믿음이 회복되게 하옵소서. creyendo en el nombre de Jesús, que pueda yo restaurar esta fe. 어려운 가운데도 기도할 수 있는 힘을 허락하여 En 주옵소서. medio de las dificultades, permíteme tener el poder para orar. 말씀 듣는 주의 종들 가정과 현장 속에 흑암 권세 무너지게 하옵시며 Que a todas estas personas que están escuchando el mensaje puedan restaurar la fe en medio de sus familias. 하나님의 위하신 빛의 경제 축복도 허락하여 주옵소서. Permítenos también tener la bendición de la economía de la luz. 감사드리며 예수 그리스도의 이름으로 기도합나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo y damos gracias. 아멘. Amén.